manaken ka. Jesus sikat ikan kanta, bendisyon ak tinagan mo, sikat madaya. Mangandingay nga gayen, umunaken maudi, sikat bantay ti puso. Sikat nga tuwan, Apo Diyos na nasantuan, tumbeng nga pagukbaban, amin nga sang katauan. Sikat nga tuwan, Apo Diyos nga nasantuan, tumbeng nga pagukbaban, amin nga sang katauan. Ang dayawak ti Espiritu ken pudno, ingatok ti imak nga pagdayaw ko ken ka. Agrago ken agkanta, agpalakpak ken agsala dita sangwana. Mangilinteg ti biyag ko, mangisalakan nagayem ko, sikat bantay ti puso. Sikat nga tuwan, Apo Diyos nga nasantuan, lumbeng nga pagukbaban, amin nga sang katauan. Sikat nga tuwan, Apo Diyos nga nasantuan, lumbeng nga pagukbaban, amin nga sang katauan. Sikat nga tuwan, Apo Diyos nga nasantuan, lumbeng nga pagukbaban, amin nga sang katauan. Sikat nga tuwan, Apo Diyos nga nasantuan, lumbeng nga pagukbaban, amin nga sang katauan. Risut magat-gata, indag balbaliw, uray pa'y tuirik na, kenda dumaday tuyo biya, kaya't kut may sa abana, numaminsan jak kaya, nyamata may sangam mo, biyak balbaliw ti Diyos. Balbaliw ti Diyos. Tiyempo man nagbalbaliw, ken banbanang dito'y lubong, uray ti aglawlaw,
ken patpadas day tuyabyan na duma-duma adama kinadatos ken kinaimba nga matamay sa nga mo diag balbaliw ti Dios diag balbaliw ti Dios saranayen at numatnagat sumungsungbat kanyak numawagat diag balbaliw ti Dios diag balbaliw ti Dios saranayen at numatnagat sumungsungbat kanyak numawagat diag balbaliw ti Dios diag balbaliw ti Dios saranayen at numatnagat sumungsungbat kanyak numawagat diag balbaliw ti Dios diag balbaliw ti Dios Buwan magping di panagayat na dito'y lubong ng tetinamnaman awan nga ro di tirason nabaybayan na ka kaitu mangayaywan ken ka wow kumarara ka
Jesus. Wapo na ipadamagyo kadagiti tao ani Jesus ti mangi salaka. Di mula imbaga kaniya ni Jesus nga isut aya. Inaldaw masabat na among met anapukawa ngam di mula imbaga ni Jesus. Uiwanak tayo kadagiti tao ni Jesus di mangisalaka. Tapno awan tu sadyay ti ako nakengka adi mula imbaga ni Jesus. Di mula imbaga kaniya ni Jesus nga isut aya. Inaldaw masabat na among met anapukawa ngam di mula imbaga ni Jesus. Di mula imbaga kaniya ni Jesus nga isut aya. Inaldaw masabat na among met anapukawa ngam di mula imbaga ni Jesus. Di mula imbaga ni Jesus. Tabukak laeng tau anabukeun isuruna ngagmatalo ken kangaabutan isurong tinalan apag naak pangaasim o Lord ay wananda titunggal aldaw titunggal aldaw sweet Jesus Omar arawakin ka ipaay mutiksak itinaldaw apanagubra tinaglabas sweet Jesus kantong bigat tarabayan na ipangagnak Lord idalan na titunggal aldaw
agip ko'y di ano malmalayak amum o Hesus ket itag ay na kansaranayan na barikot adom mga pulos kanya paasim o Lord tulungan na itunggal aldaw itunggal aldaw sweet Jesus umar arawakin ka ipaay mo tiksa itinal daw apanagubra tinaglabas sweet Jesus kantong bigat tarabayong na ipangag na Lord idalan na itunggal aldaw itunggal aldaw sweet Jesus umar arawakin ka ipaay mo tiksa itinal daw apanagubra tinaglabas sweet Jesus kantong bigat tarabayan na ipamagnak Lord idalam na titunggal aldaw ipangagnak Lord idalam na titunggal aldaw
Diyos awate man daytoy iman pulos nga jak ammo palalo ti bannog ko nga agbiro ti dalan mo o apo dengge man tuy dawat ko isuruman ti pagnaan tapno ammo ti dalan ko silawam ti pagnaan ibinem daytoy iman iturong mo daytoy sakak o ama matnagak no awan ka di pamati analintek anapalalo pulos nga jak ammo ikanak tinamnama tapno awan iti dudua o apo dengge man tuy dawat ko isuruman ti pagnaan tapno ammo ti dalan ko silawam ti pagnaan kibinem daytoy imak iturong mo daytoy sakak o ama matnagak no awan ka waras mo't panakitang kitaman tiaglawlaw adu nga tao makumikunda nga agbiro saan na nga ikan kano ti sasao ti Diyos kanayong nga magmangeda ngemawan ti tiyempo da kaano pa'y nga panunot ka nga agserbi ti Diyos iti pusong ken kararwam tao ti Diyos awagan na ka laglagi bem ti biyag mo ket saan mo ako kwa agriing ka agriing ka dumaket ari gagayda di mabigbig may tanok iti posisyon kaput laing daken sirip ibagang ti sasao ti Diyos ket agkatawada
pangpangas da iti sirip ngayon ti Diyos kadakwada tao kaano pa'y ngagpanunod ka nga agserbi ti Diyos iti pusong ken kararwam tao ti Diyos awagan na ka laglaki bem ti biyak mo ket saan mo ako agriing ka agriing ka. Iti Biblia unaan na maaraming tot kasta ato iti tatao ayatan danto ti bagida napalangwat kan natangsit na uyong taken nasubek manabuy uyaw na suki saan daan nasingpet tao paano pa'y ngagpanunod ka nga agserbi ti Diyos iti pusong ken kararwam tao ti Diyos awagan na ka laglaki bem ti biyak mo ket saan mo ako agriing ka agriing ka agriing ka agriing ka. Makita kapsat ko iti biyak mo ti mamnayen ti ayak mo ti apo impasnet mo maten ti trabaho sak paminsan kan nga umay ti Domingo awanen day direktam ken ayat mo nga mangibingay ti ayat iti apo binayam nga naglabas iti tiyempo ti talentong nga inted na impupot mo agsubli ka ni Jesus ay ayatan na ka tarika kay nangabyak mo maisimpa sublim day di damo nga ayat mo rumekta ka nga agserbi iti apo nalipatan ka din kapsa ididamo napalalo unay ti sangsangit mo katin karim ti sawana iti apo nga agserbi ka ingganat kung palbiag mo agsubli ka ni Jesus ay ayatan na ka
saan no maminsan ket kadismayan isupay ti kay awanan ngem di ka madismaya agtuloy kalata takas ta nga talaga tibiyag dito'y daga at dalagta umay nga pagkamalyam ngem saan nga isuti kaupayan di ka maupay when nagtuloy ka panunod hamlata adat mang tulong ken ka di Diyos di na itulog nga dumteng ken ka problema nga saan mo akaya di ka maupay no awan ken ka di makikita nga dati datuma agtalag ka kuma iti kapaulang nga inted niya po Diyos kaniyang naduma-duma di panubok nga dumten ngem aganos ka nga awan ti sidirem di mo panunutan nga si kalaan ti agrigrigat iti nadagsen di ka maupay when nagtuloy ka panunutan lata adat mang tulong ken ka di Diyos di na itulog nga dumten ken ka problema nga saan mo akaya problema nga saan mo akaya sadya'y pangukuman at dantut panagsenay kadagiti managbasol at sangit dagapo tadi mula imbaga ni Jesus sa pamalakad undas mangyaside kadagiti managbaso mapuna ipadamagyo kadagiti tao ani Jesus ti mangi salaka sut aya inaldaw masabat na among met anapukawa ngam di mula imbaga ni Jesus uriwanak tayo katagiti tao ni Jesus salaka
Di mula imbaga kaniya ni Jesus nga isut aya. Inaldaw masabat na ang moment anak pukawa ngam di mula imbaga ni Jesus. Di mula imbaga kaniya ni Jesus nga isut aya. Inaldaw masabat na ang moment anak pukawa ngam di mula imbaga ni Jesus. Di mula imbaga ni Jesus. Iti tunggal aldaw, iti panagbiag ko, adu nga saludsod, umapay panunot ko. Apay dumten liday, panagtuog daytoy puso, jak maawatan dusa wenno panubo. Ganti kariti Dios, si bibiyag awanin ka na. Sabtan na amin, kasapulan ti anak na. Ket kuna na anak, at talagkalata, at darag sa kalpasan, panagsagaba. Iti tiyempo nga inak panagmaymaysa, iapot undas amang liwliwag. Iti oras iti inak panagsagaba, punasan na amin na panagdwa-dwa. Gamti kariti Dios, si bibiyag awanin ka na. Sabtan na amin, kasapulan ti anak na. Ket kuna na anak, at talagkalata, at darag sa kalpasan, panagsagaba. Iti kanito, ti inak panagpanpanunot, kinaimbat ti Diyos, saan ko amarukod. Awan nga rod rason, nga inak agsanod, panagserbi kasapulan, panagtulnog. Ngam ti kariti Dios, si bibiyag awanin ka na. Sabtan na amin, kasapulan ti anak na. Ket kuna na anak, at talagkalata, at darag sa kalpasan, panagsagaba. At darag sa kalpasan, panagsagaba.
no sika binaybayam biag mo tay nakaay-ay-ay pamati kenayat kapapatkan intay ngarud aywanan sa limet ngetan may sanga kapsat ti inak na kita as daw unay kinarekta na nga agserbi ti na marswa ngem dimten ti padas suot ti panagbiag na bigla na limam ngiis ti pamati na pamati kapapatkan isuti kang runaan kat no sika binaybayam biag mo tay nakaay-ay-ay pamati kenayat kapapatkan intay ngarud aywanan sa limet mata Kapday di kapsat nga limang ngiis ti pamati na at dati nasabat na pastor nga narekta binagbagan na sana itararagan bigla nga nagsubli kinarekta na pamati kapapatkan isuti kang runaan kat no sika binaybayam biag mo tay nakaay-ay-ay pamati kenayat kapapatkan intay ngarud aywanan sa limet mata pamatim aywanan sa limet mata iti panagmaymaysa adayo ang lugar na kadano na jak man maawatan tuyrik na luluwak agarubos jak amuti papana sa tino ti ayan ko Diyos ko tulungan na nasip ngeta dalan ko umay mukat silawan tapno jak maiyaw-awan o apo agyaman na pudno launay itirigat man wenno namay adaka nga mangtartarabay
dagiti araraw ko, di nakbaybayan nga anak mo, iyadayunak sulisog iti biyak ko. O Apo, agyaman na pudno raunay, itirigat man wenno namay, adda ka nga mangtartarabay. O Apo, pakawanan na kadagiti nakurangan, agyaman na ko Apo, iti ayat mo nga di agsarday. Agyaman na ko Apo, iti ayat mo nga di agsarday. Sakbay anak tengak idiyada si mabat ngaraniyak, nga isuti sinursurut ku alawat. Tapno makita ti pagnaan, nuwen pudno anag mayat, adu akita ti makaparaksa ken dagiti tumatayab, niliwliwadak payat iti pandagna kinankantanda. Gilap abalitok, pag-is-is man daytoy puso, gandat daytoy nakemket nadalus. Kas may sanga karnero, agsapsapul na lang tungaruot, ken sapulen natay nadalus nga ubod. Kastat panagserbi kini Apo Diyos, wen pudno anag mayat, adu akita di makaparaksa ken dagiti tumatayat, niliwliwadak kayat iti pandagna kinankantanda. Wen pudno anag mayat, adu akita ti makaparaksa ken
pag na